Bienvenue dans cette nouvelle vidéo de la chaîne P4Humain Academy. Aujourd'hui, on va mettre l'accent sur le bilan. Donc, comme vous savez, le bilan est subdivisé en deux parties. On va commencer. La première partie, représente les ressources financières. Je m'en ai les ressources financières. معناها منين جبنا الفلوس. فما la première rubrique اللي هي les capitaux propres. كيما تشوفوا فيها 4 comptes. Le premier compte يمثل مثلا نحن باش نعملوا un projet. Donc l'apport initial تاع l'exploitant c'est la personne qui va créer la société. مثلا عبد جاب معاه 20 مليون. Donc لهنا كيما تشوفوا le compte, on parle de compte de l'exploitant وقت تبدا une entreprise individuelle. Qui بداو فما 3 associés, مثلا واحد جاب 20 30 و 40. La somme représente le capital social. Après une année de travail, le résultat, on aura un résultat, soit un résultat bénéficiaire, يعني ربح, donc on parle de résultat créditeur, soit un résultat déficitaire, يعني خسارة, donc là on parle de résultat اللي هو débiteur. Le résultat هذايا شنو نجمو نعملو بيه؟ Donc il y a 3 niveaux. Soit on va le conserver au sein des réserves. Je معناه on va le conserver au sein des réserves. معناه باش نخبيوه على مدة طويلة. Dans ce cas, باش ناخذوا البارتي هذايا باش نحطوها كما تشوفوا لهنا في الريزيرف. يعني الريزولتا هذا باش نقسموه. البارتي الاولانيه في الريزيرف جينيرالمون البارتي هذه مثلا ربحنا 5 ملايين باش نحطوا في لي ريزيرف 2000 3000 ça dépend. Deuxièmement, on a une deuxième possibilité, le résultat reporté. Le résultat reporté, qui on va reporter une partie pour l'année prochaine. La troisième possibilité, d'abord ma بعضنا نمشيو هوني نحطوه في compte اسمه associé dividende à payer. معناها هذايا une partie du bénéfice اللي هي باش نعطيوها للي اسوسيي. لهنا عندي une petite remarque باش نزرب بكم شويه. Le passif courant, باش نشوفوا من بعد les dettes, il représente هوني les passifs courants هما les dettes à court terme. علاش حطيناه لهنا في les dettes à court terme؟ على خاطر tout simplement ما نجمش يجيو لي اسوسيي نقول لهم باش نعطيكم لي ديفيدوند تاعكم بعد 10 سنين جينيرالمون باش نعطيهم بعد quelques mois. نرجع donc لهنا les capitaux propres كما قلنا منين جبنا الفلوس. les ressources financières هما منين جبنا الفلوس. On suppose اللي نحنا عنا 20 مليون. Une deuxième remarque, lors du lancement de la société نلقاو les capitaux propres فيهم un seul compte هو اللي هو compte de l'exploitant. خاطر مازلنا ما خدمناش, donc on peut pas parler de résultat de l'exercice ni de résultat reporté ni de réserve. لمينا نحنا 20 مليون. Le projet nécessite 100 000 dinars, donc لازمنا 80 مليون. نمشي نجيبوهم 80 مليون, donc نجيو لهنا. On va contracter, je dis n'importe quoi, on va contracter un crédit de 30 000 dinars. C'est un crédit remboursable après 2 ans. Donc l'échéance, la date du remboursement, dépasse l'année. بعد نجمو ناخذو مثلا un deuxième crédit اللي هو c'est un crédit à court terme. نحنا حشنا ب 100 000, donc اللي ناقصنا ب 50 000 دينار. باش نرجع نفسر لكم. دونك كيما شفنا لهنا لو باسيف نون كورون هما لي ديت ا لون تيرم. ما عندناش كي نمشي لي زامبران بانكير. نجمو مثلا au cours de l'exercice en contract ناخذو un crédit fournisseur d'immobilisation. شو معناها كلمة fournisseur؟ معناها on va contracter un crédit auprès du fournisseur. d'immobilisation معناها باش ناخذو مثلا une immobilisation, une machine, un terrain, une construction, bref. وكلمة crédit لهنا معناها راهو le crédit est remboursable sur une période qui dépasse l'année. نعاودو نهبطو للوطا باش نشوفو شنوما les autres possibilités اللي عندنا. Donc كيما قلنا le passif courant représente les dettes à court terme. في les dettes à court terme فما 3 blocs. فما les dettes fournisseurs. كي نقولوا fournisseur d'exploitation معناها خدينا قرض من عند le fournisseur اللي يبيع لنا مثلا في les marchandises. Donc c'est un crédit اللي هو très simple بالكلمة. Par contre كي نزيدوا كلمة effet à payer معناها راهو c'est un crédit
remboursable via une traite معناها مسحين على كمبيالة و fournisseur d'immobilisation معناها راهو عندنا un crédit auprès d'un fournisseur خذينا قرض من عند une personne اللي بيعنا في les immobilisations. Donc هذا le premier bloc. Le deuxième bloc باش نقص بيكم بالعاني لهنا اللي هو les emprunts اللي هما عندهم l'aspect financier. مثلا خذينا un crédit auprès d'une banque mais لهنا le remboursement aura lieu مثلا على 6 شهور. عندنا deuxième هذايا c'est un compte qui est extrêmement important اللي هو échéance à moins d'un an sur emprunt non courant. نحنا كي حكينا قبيله قلنا عندنا un emprunt bancaire remboursable اللي هو l'emprunt bancaire à long terme في 30 000 dinars. On va supposer اللي هو remboursable sur 5 tranches annuelles. Donc la valeur de chaque tranche تكون 6 000 dinars. Après une année, الترانش الأولانية هذيا باش تولي باش تخلص بعد عام. دونك باش نهبطوها لهنا. تابعوا معايا. باش نجيو لهنا باش نحطو échéance à moins d'un an. اش معناها؟ معناها عندنا un emprunt à long terme non courant. فما une tranche اللي هي la première tranche qui va être remboursable. معناها فما la première tranche تخلص bientôt. على ذاك هذه elle représente une dette à court terme. و finalement عندنا لو كونت بانك سولد كريديتور اللي هو شي يمثل هذا لو كونت بانك سولد كريديتور كيبدا عندنا من الاخر الكونت نتاعنا في الروج معناها عندنا موان 20 000 موان 30 000 au niveau de dettes. Les autres dettes à court terme باش نحطوهم في الكونت هذا autre passif courant اللي هو شنو فيه فما لو كونت كليون افونسي à compte. اش معناها؟ معناها نحنا on a reçu une avance de la part du client. دونك اذا كان ما نحضرولوش سلعته لازمنا نرجعوا له فلوسه. دونك على ذاك عندنا une dette envers le fournisseur. عندنا le compte personnel rémunération due معناها على الخدامه يسالونا فلوس. دونك c'est une dette à court terme. عندنا les dettes envers l'État. عندنا la TVA à payer. عندنا le compte هذا associé compte courant. اش معناها؟ معناها par exemple نحنا جا الواحد من les associés حط 100 000 دينار au niveau de la société باش يدور العجلة. بعد ما تخدم السوسيتي elle va être amenée à rembourser الفلوس هذوك. donc لهنا la société عندها une dette envers les associés et finalement عندنا la dette CNSS. يعني نتوما في الاكزامان لازمكم تخمموا. نحب نفسر لكم la logique des choses. إذا كان عندكم كونت ما لقيتوش مش تحطوه جينيرالمون باش تحطوا إذا كان يبدا عنده الفولي فورنيسور اكسيتيرا تحطوا في الفورنيسور اي كونتر اتاشي. كان عنده لاسبي فينانسيي تحطوا هوني سينون لو ريست تحطوهم هوني. باهي تو باش نمشيو للبارتي اكتيف. نحنا قلنا اللي لي ريسورس فينانسيير معناها منين جبنا الفلوس يا اما فلوسنا يا اما دي ديت نحطوهم على اليمين اللي هو سي لا بارتي نتاع البيلون اللي هي اللي ريبريزونت لي ريسورس فينانسيير. هوني كيفاش اون فا لي امبلويي لي امبلوا. باهي نجمو tout simplement نشريو par exemple on commence on achète un logiciel. نجمو نشريو un fonds commercial. نجمو نشريو une marque. هذوما كيما تشوفوا ce sont des immobilisations. اش معناها immobilisation؟ معناها un bien durable باش يقعدونا اكثر من عام. incorporel خاطرهم كيما تشوفوا un logiciel c'est un élément incorporel ما عندوش un corps. contrairement aux immobilisations corporelles اللي هما généralement شنوما terrain باش نشريو un terrain construction باش نشريو بنية les installations techniques الماكينات matériel de transport هو الكاميونات اللي عندنا الكراب installation générale agencement معناها on va aménager le local. مثلا شرينا un local bon كي نقولوا كلمة divers معناها le local هذا مش ملك سوسيتي. donc on va l'aménager نحطوه في الكونت هذا. les dépenses اللي باش نصرفوهم باش نحطوهم في الكونت هذا installation générale agencement et aménagement divers. باهي باش نشوفوا في لي كابسول سويفونت اللي هما باش يجيو على الجورنال باش نشوفوا اون ديتاي لي كونت شنو الفرق ما بين installation généralement et aménagement divers ou installation généralement et aménagement construction. et finalement les équipements de bureau qui par exemple les ordinateurs par exemple les tables les chaises etc. اللي هما bien sûr باش يقعدوا عند société اكثر من عام. باهي هوني عندنا les titres de participation. اش معناها les titres de participation؟ ce sont des actions acquises dans une logique de long terme. معناها باش نشريو des actions من عند شركات اخرين والobjectif نتاعنا مانيش نخليهم plutôt مانيش باش نبيعوهم باش نخليهم sur le long terme.
Contrairement, c'est la partie long terme. وهوني عنا باش نشوفوا compte آخر اللي هو placement courant. Ce sont des actions acquises dans une logique spéculative. Je m'en spéculatif, نشريو des actions. نشريو l'action ب 5 dinars, نلقاو فيها بيعة ب 7 dinars, on va gagner 2 dinars نبيعوها. Par contre, هوني نشريو l'action ب 5 dinars, يطلع السوم 7 دينار ما نبيعوش، يطلع السوم 10 دينار ما نبيعوش، خاطر l'objectif نتاعنا سي دو كونترولي مثلا ان كونكورون ولا دو كونترولي اون انتربريز باغ اكزومبل اللي نحنا نحبوا حاجنا بها. فينالمون نزيدو نكملوا في الحكايه نتاعنا. فما ان كونت اللي هو ديبو اي كوسيونمون فيرسي. اش معناه لو كونت ديبو؟ وقت لا سوسيتي تكري ان لوكال elle verse un cautionnement للبروبريتير. في اخر الكارير نورمالمون اذا كان ترجع اللوكال في دون ان بون ايتا الفلوس نتاعها باش يرجعوا لها. دونك هوني عندها اون كريانس. دونك فينالمون هوني باش نحطوا لي ديت، وهوني في البارتي هذه باش نحطوا لي كريانس. العكس لي ديت، الديون هما الفلوس اللي باش نرجعوهم، والكريانس هما الفلوس اللي باش يرجعوا لنا. هنا كان تلاحظوا فما ديبو اي كوسيونمون غوسو، العكس نتاع بعضهم هذو. هذا ديبو اي كوسيونمون فيرسي على خاطر نحنا on a versé un cautionnement لشكون للمولد اللوكال لو بروبريتير، دونك هو مطالب باش يرجع لنا فلوسنا، دونك عندنا اون كريانس. باغ كونتر هوني لا سوسيتي عندها ان لوكال، دونك elle a reçu un cautionnement de la part de qui؟ du locataire، ولازمها ترجع له فلوسه. اذا كان معناها يرجع له اللوكال كيما قلنا دون ان بون ايتا لازم فلوسه ترجع. دونك نتقدموا لهنا نزيدوا نهبطوا. فما لهنا لي بري اسوسيي بيرسونيل، هذوما الكاركتيرستيك نتاعهم اللي هما ا لون تيرم. خاطر هوني لاكتيف نون كورون اش معناه هما لي زيموبيليزاسيون اللي هما باش يقعدوا عندنا. دونك البارتي هذي كلها سي لو لون تيرم. باهي عندنا اون روبريك كي اكستريمون امبورطونت اللي هي شنيا لي زوتر اكتيف نون كورون، لي اكتيف فيكتيف اللي هما شنو متكونين من لي فري بريليمينير اللي هما لي فري سوبورتي lors de la constitution de la société. مثلا باش نحل شركه دونك لازمني نعطي par exemple j'engage un avocat، فما دي ديبونس اللي هما l'entreprise doit les supporter، دونك كيما مثلا l'enregistrement في الجرت اكسيتيرا لي زونورير دو لافوكا، دونك باش نحطوهم هوني في لي فري بريليمينير. عندنا ان دوزيام كونت اللي هو charge à répartir. Je m'en ai à charge à répartir. Maintenant, on a une dépense importante qui nécessite la répartition. Donc, on va la répartir sur plusieurs exercices. Maintenant, on a un siège social, des travaux, on va dépenser une somme importante. Mais les émèches trade via un barca, donc on doit l'étaler. La technique que tu vois, le compte à 2, c'est la technique de la résorption. Donc, les deux comptes, on fait le compte à 1. Au fond, un troisième compte, les frais d'émission et primes de remboursement des emprunts obligatoires. Ce sont des dépenses qui vont être résorbées. Donc, résorbées, étalées sur 3 ou 5 ans. On va voir au niveau des vidéos qui portent sur la comptabilité 2. Donc, finalement, pour résumer, on a l'actif non courant en deux parties. Les actifs immobilisés, les biens durables, soit incorporels, soit corporels, soit financiers, et les actifs fictifs, les autres actifs non courants. Ce qu'il faut retenir, les deux comptes. الشركة توا لهنا عندها 100 000 دينار، شريت par exemple un terrain ب 60، شريت une petite construction، شريت un matériel de transport باش تبدا تخدم. Donc en général, elle va acheter un stock de marchandises, qui est une entreprise commerciale, soit un stock de matières premières pour le transformer. Une fois بعت stock هذا ايش باش يصير؟ يا اما باش تبيع au comptant، donc الفلوس باش تحطهم في البنك ولا الكاس ولا CCP، c'est compte courant postal. Comme vous savez, la poste joue le même rôle qu'une banque، donc إذا كان نحطوا فلوسنا في البوسطة، donc c'est la même chose. donc هذايا لهنا هما الفلوس البارتي او كونطون اللي باش تحط. سول ديبيتور هو لهنا كما تلاحظوا، عكس كي نقولوا بنك سول ديبيتور معناها عندنا فلوس في الكونت، وكي نقولوا بنك سول كريديتور معناها العكس، يعني كونت في الروج كيما فسرت لكم قبيله. باهي سي لا فونت
des marchandises a été effectuée à crédit. Donc je نحطوا لهنا الفلوس فين معناها كي جينا ان اوديتور قلنا وين حطيتوا الفلوس باش نقولوا له راه حاطيناهم عند الكليون او بيان كان الكليون هذا ما عندناش فيه ثقه باش نطلبوا منه باش يصحنا في كمبيله دونك نحطوا كليون اي في ريسيفوار وبعد عندنا لي كليون دوتو هذوما كيف باش يركزوا فيهم على الكونت 2 معناها لي كليون اللي فما اون بروبابيليتي ما يخلصوناش باهي الروبريك هذيا حطيناها فيها لو ريست نتاع لي ديت وهوني العكس باش نحطوا لي كريونس اللي هما ماهمش دي كريونس انفير لي كليون ني envers la banque. Donc, je نحطوا لهنا les créances, par exemple, نبدا بالكونت الاولاني fournisseur avancé à compte versé معناها عطينا une avance للفورنيسور كان ما يحضرناش سلعتنا لازم يرجع لنا فلوسنا دونك عندنا une créance envers le fournisseur. باهي عندنا personnel avancé à compte يعني البيرسونيل نتاعنا خذا من عندنا une avance دونك اذا كان ما كملش الخدمه لازم يرجع لنا فلوسنا. هوني عندنا لو كريدي تي في ا ريبورتي كان تحبوا تفهموا تنجموا تشوفوا لا كابسول كي بورت سور لا تي في ا دونك تنجموا تفهموا اكثر. توا بور لو مومون جوست نحبكم تفهموا اللي هذه عندنا اون كريانس انفير ليتا. اسوسيي كونت كورون ديبيتور هو عكس هذا معناها اون جينيرال فما واحد من لي اسوسيي خذا فلوس ويل فا تيتر اوبليجي باش يرجعهم دونك لونتربريز عندها اون كريانس انفير لاسوسيي. Et on y a le compte créance sur cession d'immobilisation. معناها une immobilisation مثلا une camionnette مثلا un matériel industriel où la cession a été la cession يعني la vente a été réalisée à crédit. Donc l'année لازم يرجعوا الفلوس للسوسيتي. Donc elle détient une créance كيما شفتوا sur cession d'immobilisation. وهوني اذا كان باع دي زاكسيون لي فالور موبيليير دو بلاسمون معناها باع دي زاكسيون وما خلصتش لا سوسيتي دونك عندنا اون كريانس لازم الفلوس يرجعوا لها. علاش؟ على اون سيسيون. لا سيسيون سي لا فونت دو فالور موبيليير. باش ناخذوا البارتي هذه لا روبريك هذوما اللي بالاخضر هما لي روبريك. دونك عندنا ان بري كورون ليي او سيكل ديكسبلوطاسيون معناها لا سوسيتي ا بريتي عكس لومبران ا بريتي دو لارجون لشكون سي ان بري تو سامبلومون نجمو lié au cycle d'exploitation مثلا نجمو نسلفوا une entreprise une tierce entreprise ولازم الفلوس يرجعونا في اقل من عام. وعندنا لهنا كونت échéance نحبكم تفهموا لا لوجيك كيما هذا échéance à moins d'un an sur emprunt non courant هوني échéance à moins d'un an sur prêt non courant معناها on a contracté un prêt هذا وفما une tranche اللي باش تخلص bientôt دونك نحطوها في البارتي هذايا. Finalement, on a le compte placement courant, اللي فسرته لكم اللي هو نحطوا فيه les actions acquises dans une logique de spéculation. Bref, donc récap كنعملوا شوية. Donc هوني partie droite représente les ressources financières اللي هي مش متكونة من des capitaux propres وإلا des dettes. وهوني كنجموا نلخصوا l'actif اللي هو فيه les biens et les créances de l'entreprise. J'espère que cette capsule عجبتكم. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les envoyer. ننصحكم باش تشوفوا la capsule suivante اللي فيها des exercices portant sur le bilan. Je vous remercie.